Salut, c'est Machaka. Bonne année à toute La Réunion. Bisous, bisous, bisous. Allez, chante un petit morceau. Tu m'entends ? Oui, je t'entends. Arizona sky, burning in your eyes. Ah ouais, quand même. Alors, on peut enregistrer, Leslie. C'est ton tour. Ah, c'est bon ? Oui, c'est bon. C'est bon, Leslie, on l'a fait. Coucou tout le monde, c'est... Non, je fais pas ça, coucou tout le monde. Salut, c'est Leslie. Je vous souhaite une très belle et heureuse année 2020. Je vous dis à très vite sur les ondes. Gros bisous. Èske ou pé refèr parske ma la koz an mèm tan ? Oh là là, tu me saoules, Dany. C'est bien, ça sera dans le best-of. Allez. Allez, on y va. Allez. Coucou tout le monde, c'est Leslie. Je vous souhaite une très belle et heureuse année 2020. Et je vous dis à très vite sur les ondes. Gros bisous. Ah, là, c'est bon. Là, c'est bien dans la boîte. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance lé la. Kayanm FM. L'ambiance lé la mèm, en tout cas, sur Kayanm FM. Allez, 10h passées de 13 minutes. Avec Dany 974 dans le poste de ta radio jusqu'à midi pour votre émission, le Tropical Morning Live Tour. En tout cas, mi souèt azot la bienvenue sur la fréquence 106.9 du côté de Saint-Denis, Sainte-Marie, Sainte-Suzanne. On salue quand même Sabrina Jopierre également. Sabrina, koman i lé ? Ou lé bien ? Moin, mi lé bien, mèrsi. Mi koné ou ékout l'émission ce matin. Mi koné ou lé très en forme. Également, donc, on salue, on salue, là, bon, la fine ariv une fidèle, là, une fidèle parmi les fidèles. On salue Emilia. La di, vien avèk moin. Dans le petit lit ou dans le grand lit, Emilia ? Ah, ça, j'adore, hein. En plus, la, la ma di, pous le canapé, omoin tout demoun i gingn dansé. Ben là, il faut pousser le lit aussi, là, hein. En tout cas, on salue quand même Emilia. Emilia qui nous dit justement : « Bonjour Dany, mi ékout aou, mi fé mon ménaz an mèm tan, mèt zoli zoli pou moin, mi ékout aou la. » Ah, bah oui, ou ékout amoin, bah oui, ou ékout amoin, bah oui, comme tous les dimanches matin, ou ékout amoin, o mounoir. Koman i di, na fé mon tatouaz kèk koté, bon, zoli sharz. Ah, ben, si ou fé le ménaz, lé bon, hein. Ah, ben, sa lé bien, sa, ou ékout amoin an fézan le ménaz. Atansion, ou tronp, hein. Ah, nétoy partou, partou. Ou vé le zoli zoli, ça sera tout à l'heure sur les ondes de Kayanm FM. On salue quand même Priscilla. Oui, Priscilla, Priscilla, koman i lé, Priscilla ? Priscilla la anvoy amoin in vidéo, la di, rogard koman mi ékout la radio, rogard. Mi gingn pa gard la vidéo, mé bon, lé pa grav, inkièt pa. Fé in vidéo, foto, je sais pas. Koné, hein, moin, avec la technologie en ce moment, voilà, quoi. En plus, c'est la fin des vacances, voilà, quoi, hein, c'est la fin des vacances. Bah oui, demain, la rentrée. Et en plus, na gro solèy i pèt, i fé sho. Ah, na demoun na la shans, lé dan la klim, hein. En tout cas, mi rapèl azot quand même le numéro du standard, 06 93 488 996, 06 93 488 996. Si zot i vé pas amoin in ti kou d'fil pou kas in ti pé lé nouy, konm i di, ou lé kui, lé kui, lé kui, oui, lé nouy, i di pa sa. Également, donc, via les textos pour les plus timides, 06 92 170 862, 06 92 170 862 pour vos messages. Ce qui arrive dans un instant, côté musique, le groupe Cayenne avec le titre Bonjour La Réunion. Bah oui, un petit Bonjour La Réunion. On aura également donc ce qui arrive juste après MC Box en featuring avec Wisdom avec le titre Wayo. Ça sera pour Priscilla qui nous écoute actuellement. On aura également donc Zoli Zoli, donc ça sera pour Emilia également qui nous écoute actuellement sur la fréquence 106.9 sur Kayanm FM. En tout cas, ça c'est le tube du moment avec JSB Morning Game. Zoli sur Kayanm FM, ça c'est pour faire plaisir à Emilia qui nous écoute actuellement sur la radio. Allez, 10h passées de 32 minutes à l'écoute de la radio. Le rendez-vous jeu, c'est maintenant. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Allez, le rendez-vous jeu pour tenter de gagner des cadeaux, bien évidemment. Donc, jusqu'à midi, mi ofr azot 1000 euros cash. Oui, 1000 euros cash à gagner jusqu'à midi. Ouais, jusqu'à, ben oui, depuis l'année dernière, ma fé le même jeu, tu vois, mais bon, demoun i vé pa larzan, kosa ou vé i fé, hein. Eh ben oui, il faut bien répondre aux questions quand même, hein. Ah, les questions, lé pa difisil, mais comme ils regardent, voilà, quoi. Allez, 1000 euros cash à gagner jusqu'à midi. Donc, si zot i vé jouer pour les 1000 euros cash, il vous suffit d'envoyer le mot cash par SMS au 80 90, cash par SMS au 80 90. On vous fait gagner des nuits d'hôtel, justement. Donc, prenez votre téléphone et attendez les instructions. Alors, les nuits d'hôtel, nou va komansé par l'hôtel Le Saint-Michel. Tentez de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, valable uniquement le dimanche. Pour jouer, c'est très simple, il faut envoyer le mot hôtel par SMS au 80 90, le mot hôtel par SMS au 80 90. Des séjours à gagner à l'hôtel Villa de l'Île à Saint-Pierre pour deux personnes avec petit déjeuner inclus. Pour jouer, c'est très simple, il faut envoyer le mot détente par SMS au 80 90, détente, D E T E N T E, par SMS au 80 90. Ah, j'adore. Ah, mi lé an form. Tentez de gagner un séjour pour deux personnes à l'hôtel Le Récif avec petit déjeuner inclus. Pour jouer, c'est toujours aussi simple, il faut envoyer le mot récif par SMS au 80 90, récif par SMS au 80 90, 80 90. Tentez de gagner une nuit pour deux personnes ou même en famille, deux adultes plus deux enfants de moins de 12 ans avec petit déjeuner inclus, valable uniquement à l'hôtel Le Floralis. Bah oui, hein, c'est uniquement, hein, pour en famille. L'hôtel Le Floralis du côté de l'Étang-Salé. Pour jouer, concernant la nuitée pour deux personnes, il faut envoyer le mot Floralis par SMS au 80 90. Floralis par SMS au 80 90. Également, donc, pour la nuitée en famille, il faut envoyer le mot dodo par SMS au 80 90. Dodo par SMS au 80 90. Et sur ce jeu-là, uniquement sur le jeu Floralis, les personnes de la métropole, ils peuvent jouer. Voilà, donc, sur la nuitée pour deux personnes ou même en famille, donc, pour ceux ou celles qui nous écoutent du côté de la métropole, il faut envoyer le mot nuit, donc N U I T par SMS au 80 90. Non, par SMS au 7 14 15, voilà. Nuit par SMS au 7 14 15. Voilà, donc pour les personnes de la métropole qui nous écoutent. Ah oui, hein, effectivement, nou élargi donc le jeu concours, justement. Au moins, ben, demoun la métropole laba, les personnes réunionnais et réunionnaises, justement. Donc, si zot i vé en vacances, ah, c'est le moment d'en profiter, hein. Et puis la Saint-Valentin qui arrive doucement, mais sûrement, justement. Deux jeux, oui, deux jeux tendance en ce moment. Notamment donc concernant le séjour à l'île Maurice. Pour la Saint-Valentin, donc en all inclusive, du 24 au 27 juillet 2020, donc à l'hôtel Peninsula Bay à l'île Maurice. Donc, si zot i vé jouer, fo anvoy le mo love, L O V E, par SMS au 80 90, love par SMS au 80 90. Également, donc, si zot i vé ke mi pèy zot faktir, bah oui, pour un dîner en tête-à-tête, en amoureux, zot faktir électricité ou de l'eau, n'hésitez pas à contacter Dany. Alors, donc, mi pèy zot faktir, donc, bah oui, le principe du jeu lé simple. Donc, il faut inscrire azot par SMS. Donc, Dany, D A N Y par SMS au 80 90. Et dans l'une des émissions Tropical Night, ou Tropical Morning, justement, donc soit le jeudi soir, soit le dimanche matin, entre 10 heures et midi, ou le jeudi soir, entre 19 heures et 21 heures. Mi apèl azot an dirèk. É o bout de la dezièm sonri, si zot i dékrosh, i di, Dany, tu payes ma facture. Eh ben, justement, mi pèy zot faktir pandan 3 moi d'une valeur de 100 euros. Donk, on profit la Saint-Valentin ki ariv la, hein. Donk, si zot i vé mi pèy zot faktir an, oui, pour le dîner en tête-à-tête, avec un petit bougie, enfin, deux bougies, hein. Oubli pa mèt rougay brinzèl dan zot kari, hein. Bah oui, oh là là, sa lé bon sa, hein. Koman i di, na fé mont azot, kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Donc ça sera tout à l'heure, donc, dans le jeu, le ni allô ni bonjour, donc à partir de 11 heures. Donc, si zot i vé être tiré au sort, il faut envoyer le mot Dany, enfin le prénom Dany, DANY, par SMS au 80 90, oui, Dany par SMS au 80 90. On salue quand même Priscilla, ke Priscilla la di konmsa, la di sa rod légim pou fé kui manzé midi, sa fé, ouais, li lé végétarienne. La di amoin, li èm bien le ti zouk, un petit zouk, un petit zouk sensuel. Oui, la di amoin, au début de l'émission, la di amoin konmsa. Alors, est-ce que tu aimes le zouk ? Moi, j'aime zouker, zouker, mama. Moi aussi, j'aime zouker, hein. Ça va zouker, hein, zouker dans la machine. Allez. Allez, 10 heures passées de 40 minutes. Bon, on va s'écouter un petit zouk là, un petit souvenir, hein. Et ça sera, ben, ça sera pour Priscilla qui nous écoute actuellement. Et puis donc, la suite, on aura également donc Kefigo avec le titre Keyele. Et on aura également donc Anel en featuring avec Harmonie avec le titre Mon Lumière. C'est sur Kayanm FM pour ce dimanche matin dans l'émission Le Tropical Morning Live Tour. Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Salut, c'est Machaka. Bonne année à toute La Réunion. Bisous, bisous, bisous. Allez, chante un petit morceau. Oui, je t'entends. Every summer sky, burning in your eyes. Ah ouais, quand même. Alors, on peut enregistrer, Leslie. C'est ton tour. Ah, c'est bon ? Oui, c'est bon. C'est bon, hein, Leslie, on l'a fait. Coucou tout le monde, c'est... Non, je fais pas ça, coucou tout le monde. Salut, c'est Leslie. Je vous souhaite une très belle et heureuse année 2020. Je vous dis à très vite sur les ondes. Gros bisous. Est-ce que vous pouvez refaire parce que ma la koz an mèm tan ? Oh là là, tu me saoules, Dany. C'est bien, ça sera dans le best-of. Allez. Allez, on y va. Allez. Coucou tout le monde, c'est Leslie. Je vous souhaite une très belle et heureuse année 2020. Et je vous dis à très vite sur les ondes. Gros bisous. Ah, là, c'est bon. Là, c'est bien dans la boîte. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10 heures midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 11 heures et 2 minutes sur Kayanm FM, avec Dany jusqu'à midi. Il reste quand même, oui, notre temps d'émission à peu près, hein. Dans 58 minutes d'émission en direct live. Oui, il est vrai que nous, maintenant, c'est un nouveau mot, justement. Ça s'appelle le direct live. Allez, donc tout de suite, enfin, pas tout de suite, mais dans moins de 2 minutes, donc le jeu, le ni allô ni bonjour, le principe du jeu est simple, i apèl des personnes en direct à la radio. Et si la personne répond allô et bonjour, ben, il passe à côté d'un pack cadeau. É Priscilla, la di amoin i gingn pi de moin. N'importe quoi, Priscilla. Priscilla, en tout cas, elle est en carême, hein. Oui, Priscilla, elle est en carême, i manz poisson aujourd'hui. Un sauté poisson. Vous savez, i shanj pa les bonnes habitudes, hein. Dany i èm okipé. C'est bien ça. Sauté poisson pour Priscilla. Qui dit mieux, qui dit mieux ? Alé, mi rapèl azot kan mèm le niméro dé, anfin, lé niméro, donk, pou lé texto, 06 92 170 862, 170 862, également via le standard. Ben, le standard sera un peu libre dans un instant, mais voilà, hein. Mi va itiliz le standard kan mèm. 06 93 488 996, 06 93 488 996. Si sa i gingn pasé ant dé apèl, lé bon, sé pa mal foutu, koi. Alé, le jeu, le ni alo ni bonjour sur Kayanm FM pour ce dimanche matin. Kisa nou apèl ? Ben, nou apèl une personne du côté de Saint-Joseph. Alé, nou apèl Anne-Sophie du côté de Saint-Jo. Alé, sé parti. Ah, voilà. Sa, sé bien, sa. Voilà, fé in janr de... Bon, quel dommage. Nou pas de l'autre côté, alors. Nou rès toujour du koté de Saint-Jo. Oui, nou lé aboné laba, nou. Maïva du koté de Saint-Zo. Saint-Zo, Saint-Zo, mon noir. Ousa moun de vo, Saint-Zo. Alor, kosa i fé ? I dor ankor demoun Saint-Jo ? Bonjour. Bonjour. Oui, je suis sur la messagerie de Maïva. Veuillez laisser un message après le bip. Alé, ba, nou sava du koté de Saint-Pierre, alor, si Saint-Jo i répon pa. Alé, Saint-Pierre. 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 Alé, nou apèl Daphné. Daphné sur le standard de la radio. Alé, nou apèl Daphné. Coucou Daphné, moi c'est Delphine. Delphine. N'importe quoi. Allô, bonjour. Ah, quel dommage. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de... Allô ? Allô ? Oui. Mi lé bien sur le portable de Daphné ? Oui. Oui, Daphné, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Ou lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. I fé rien ou ? Allô ? Oui. Oui, Daphné, ou lé bien, trankil ? C'est pourquoi ? Hein ? C'est pourquoi ? C'est pourquoi ? Alor, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans, Daphné ? Le mauvais. Le mauvais ? Non, i di la mauvaise. I di pa le mauvais. La mauvaise. Ah, t'es mauvaise, dis donc, Daphné, c'est pas bien ça. Alors, la mauvaise nouvelle, Daphné, c'était le jeu, le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô et bonjour. Et ou pass à côté d'un pack cadeau, notamment donc deux places de cinéma, plus un bon cadeau, donc, vernis semi-permanent chez Ambre Esthétique à Saint-Denis. Voilà la mauvaise nouvelle, Daphné. Pas trop déçu ? Ben, pa tro, mé koman ou di ma réponn la késtion la, ma pa réponn sa. Non, ou la réponn allô et bonjour. Falé pa réponn allô et bonjour. Dont le jeu, le ni allô. Bah oui, dont le jeu, le ni allô ni bonjour, Daphné. Oué, sa demoun Saint-Pierre i suiv pa, hein. Ah, bon, ou vé savoir la bonne nouvelle, au moins, Daphné ? Oui. Bon, la bonne nouvelle, nou lé en direct ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. Voilà la bonne nouvelle. Lé bien, non ? Ben oui. Bon, voilà, la, ou gingn... Première fois i téléfone amoin. Première fois i téléfone aou ? Oui. Ah, ben, lé bon, ben, la, gingn shant in ti morso, la, Daphné, shant in ti morso pou nou. Nou lé en direct, la. Ah, mi gingn pa shanté, moin. Koman sa, ou gingn pa shanté, Daphné ? Tou lé samdi apré-midi, ou fé karaoké, épi le dimansh apré-midi, ou sava Sainte-Thèse, an plis Saint-Pierre laba, Bois d'Olive. Apré, ou di ou gingn pa shanté ? Ah oui. Ah, koman i di, tro valab, tro valab. Alé, Daphné, shant in ti morso pou nou, té, shant, ah, koman ou ral sa ? Tiens, sa lé bien sa. Mi gingn pa shanté. Hein ? Mi gingn pa shanté, moin. Koman sa, ou gingn pa shanté ? Ou gingn dansé omoin ? Oui. Alé, dans in ti kou alor. Mèm demoun i voi pa ou la. Sa devien ninport koi, sèt émisyon le dimansh matin. An plis, sa, mi lé néna in ta d'moun. An plis, sa, ou lé néna in ta d'moun. Ah, ousa ou lé, ou la ? La lavri pou lav linz, an plis. Gingn pa fé sèk linz. La, an plis, ou lé la lavri. Bin, lé bon sa, mon homme. Bin, lé bon. Bon, Daphné, mi lès aou kan mèm in dezièm shans, dakor ? Oui. Mi voi ou lavé partisipé au jeu Love par SMS au 80 90 pour tenter de gagner. Mé sa, zot i séléksionn pou gagné koman alor, pou téléfone demoun ? Kosa ou di ? Kan i anvoy mésaz, zot i séléksionn pou téléfone demoun koman ? Non, alor, nou, non, mé Daphné, ou lé, ou... Mé mi konpran pa tro. Koman ? Alor, zistoman, tiens, ou va konprann dan in instan. Donk, parske ou lavé partisipé au jeu Love par SMS au 80 90, la-dsi, ou lavé in séjour à l'île Maurice à gagner. Sinon, ou lavé dé kofré de parfum à gagner. Moin, mi lé pré a ofèr aou dé kofré de parfum, donk, d'une valeur de 190 euros à peu près, plus le pack cadeau que ou vien de pèrd, mi remèt an jeu à une condition. Oui. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Le quoi ? Le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske ou koné le slogan de la radio ? Non. Ay, ay, ay. Daphné. Alé, mi mèt in séjour à l'île Maurice à gagner osi an mèm tan. Alor, èske ou koné le slogan de la radio Kayanm FM ? Ben, le slogan, koi i vé dir sa ? Bah, le slogan, i vé dir une phrase qui identifie la radio, quoi. C'est l'identité, comme in kart d'idantité, i idantifi aou, quoi. Hein ? Comme, je sais pas moi, Daphné, yeux bleus, 1 m 56, 70 kilos. Non, mais mi rigole, mais voilà, quoi, un truc comme ça, tu vois. Alors, Daphné. Ben là. Daphné, koman i fé la ? Bon, mi va dir kan mèm le slogan de la radio, hein. Alors, Daphné, le slogan de la radio, c'est Kayanm FM. Nou va fé mont atoi kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio de Kayanm FM. Ben, mi noré pa trouvé parske amoin, mi fé tout zafèr. Hein, ou noré pa trouvé, ou koné. Mi fé koman, mi... Ay, ay, ay. Ah bon, ah, koman ou ral sa, ou, Daphné ? Ben, i ral sa bien mèm, ah, malgré la fièv. An bien mèm alor. I ral pa min droit, min gosh, an bien mèm alor. Bon. Ah, ben, di banna nou ariv. Bon. Ah, ou di lé bon mèm, ou ? Ah oui, ah oui, ben, Daphné. Eh ben, ben oui, hein. À 11 heures passées de 11 minutes, ou dir dé konnerie konmsa, sé pa bien sa, hein, Daphné. Ah là là. Ma tap pa. Daphné, èske ou na dé ti mésaz ? Mé la u sou mon krédi, koman i fé sa ? Hein ? La u sou mon krédi, koman i fé sa ? Kèl krédi la, izé la, ou la zoué le jeu Love, sé sa ? Oui. Ah ouais, ou la... É apré, ma zoué le jeu, mé koman navé pi krédi pou kontinié ? Bah, recharge le téléphone. Ah, an plis, ou la zoué le jeu Love par SMS, ou la zoué rienk in sèl foi, hein. Bon, hein. Ah, kan mèm. Bon, Daphné, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio, Daphné ? Ben, mèrsi déza de zot apèl. Parske mi té atann pa moin. Bah oui, an plis, ou lé dan la lavri. Ay, ay, ay. Ah, ou dékone, ou, dan la lavri, in gro dimansh matin, té, ah, bon. Bah, lé bon, ben, avèk la pli la tonbé. Bah oui, bah, la pli la tonbé dan le sud, mé pa dan le nor. An plis, nou navé gro solèy, non ? Ben oui, ah, le solèy i komans in pé lévé. Ah bah oui, ah osi. Hein, la proshèn foi, abit dan le nor. Oui, bien sir, alor, moin. Ah, ou lé bon solèy. Bah oui, sa demoun Sin-Pièr mèm sa. Bon, an tou ka, sèt aprémidi, mi retrouv aou Sintèz. Lé bon ? Bois d'Olive. Lé bon. Hein, tro valab, tro valab. An tou ka, mi souèt aou in trè bone zourné, Daphné. Mèrsi azot osi. Mèrsi, alé, ciao, bye bye. Alé, au revoir. Allez, 11 heures passées de 13 minutes sur la radio. Un appel, Gaël, du côté de Saint-Denis. Allez, Gaël. Dan le jeu, le ni alo dé bonjour. Bon, ok. I fé tin, tin, tin. Alé, nou pas de lot koté, nou sava du koté de Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne. Nou apèl Françoise. Alé, Françoise. Ah, déza, i sonn, sé bien. Tann fé ke manzé, in. Bon, ok. Alé, nou pas de lot koté, nou apèl, ba, nou resava sur Saint-Pierre. Nou apèl Claudia. Claudia. Alé, Claudia, sur le standard, dan le jeu, le ni alo dé bonjour. Sa, sé bien, sa. Allô ? Allô, quel dommage, bonjour. Mi lé bien sur le portable de Claudia ? Oui. Oui, Claudia, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Ou lé bien ? Oui, ça va, oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Bah alors, je te connais, c'est qui ? Alors, hein ? Je vois pas qui c'est. Ah, ou voi pa kisa mi lé, dans un instant, ou va konprann. En fait, néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? Hein ? Par koi mi komans ? Par la mauvaise. Par la mauvaise, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. Et ou pas à côté d'un pack cadeau, notamment deux places de cinéma, plus une pose de vernis semi-permanent valable chez Ambre Esthétique à Saint-Denis. Voilà la mauvaise nouvelle. C'est la bonne, c'est quoi, alors ? La bonne nouvelle, nou lé en direct ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. Ah ouais, tout le monde m'entend. Ah oui. Moi qui ne suis jamais passée sur la radio, ben dis donc. Bah oui, on dirait, on croit pas. J'espère qu'ils vont pas croire que c'est Claudia Schiffer qui passe à la radio. Hein ? J'espère qu'ils vont pas croire que c'est Claudia Schiffer qui passe à la radio. Oh, sinon, c'est Claudia Tagbo, hein. Ah ben, ah oui, pourquoi pas. Ouais. Bah oui. T'as raison. Ah, Claudia. C'est quoi ce jeu-là ? J'ai joué à un jeu, moi ? Bah oui, t'as joué à un jeu. Mi rapèl pi kèl jeu la joué. Non, je me rappelle plus. Ah, ben, mi va... Des fois, c'est des grains de folie comme ça, sûrement, et puis voilà. Mi va rafréshir. Bon, alors, la bonne nouvelle, c'est quoi ? C'est seulement que je passe à la radio ? Ben, ke ou lé à la radio é ke mi lès aou une autre chance. Ouais. D'accord ? Donc, ben là, mi va rafréshir un petit peu la mémoire. Est-ce que le jeu Love par SMS au 80 90, i di aou un truc ? Ouais, ça me dit quelque chose. Ouais, donc, ou lavé participé hier, donc à 19 heures passées de 15 minutes et 09 secondes, Claudia. Ouais, oui, voilà. Oui, il me semble, oui. Non, i pé pa, il me semble, parce que mi néna out numéro sur le jeu. I pé pa dir ke... Ah bah. Ah, bon. Oui, alors, je vais être une élève bien disciplinée. Oui, c'est vrai, je me souviens. Voilà. Alors, du coup, donc, sur le jeu, il avait un séjour à l'île Maurice à gagner. Donc, le jeu est toujours aussi valable. Sauf que, ben voilà, mi sa pa ofèr aou le séjour à l'île Maurice, mi sa ofèr aou, enfin, à une condition, hein. Donc, mi lé pré a ofèr aou justement, donc, deux coffrets de parfum plus le pack cadeau ke vien de pèrd, mi remèt en jeu. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Hein ? J'écoute jamais la radio. Aïe, aïe, aïe. J'écoute jamais la radio. Bah, koman i fé la ? Mé lé pré a ofèr aou un séjour à l'île Maurice aussi également. Oui, c'est puis fini avec ça, et puis c'est tout. Hein ? Ou donn amoin un séjour à l'île Maurice, et puis c'est fini avec ça, c'est bon. Non, mais Claudia, mais ouais, c'est quand même, hein, ouais, tout le monde c'est un pied, hein. Ah, oui, ouais, bah ouais, donn amoin le séjour à l'île Maurice, et puis voilà, c'est tout, hein. Oui, mais bon. Ah, bah, voilà. Ah, bah, c'est pas du jeu. Voilà, on revient, tout ça là, donc ça met un petit peu plus de baume au cœur. Ouais, mais Claudia Tagbo, on se calme, hein. Là, t'es pas dans Vendredi tout est permis, hein. Oh là là, Claudia, s'il te plaît. Voilà. Ah, alors, bon, Claudia. Là, c'est stabilisé à où, là, hein ? Là, c'est, oh là là. Qu'est-ce que je fais ? J'ai envie de lui faire plaisir, mais bon, je peux pas. Oui, mais bon, en plus, on a un petit peu la voix de Claudia Tagbo, vraiment, hein, à bien garder. Ah ouais ? Ouais. Ouais, ouais, ouais. Bon, Claudia, Alor, mi va dir kan mèm le slogan de la radio, hein, o ka ou si la proshèn foi mi rapèl atoi. Oui. Lé bon. Alor, le slogan de la radio Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. Ah, alor la, ben, sé ke, eh ben, dis donc. Lé tro long, hein ? Sa parl de brinzèl é de tout sa. Déjà, je suis en train de réfléchir à qu'est-ce que je vais mettre au feu à cuire ce midi. Là, tu me parles de brinzèl. Ben là, j'aurais pas trouvé. Ben, fé in rougay brinzèl se midi alor, sé bon sa. Apré, ou invit amoin manzé. Ouais, avec le prix que ça coûte, les légumes en ce moment, là. Bah, ou pran out kour. Ah, bah oui, ça vaut la peine. Ou sinon, non, bah, sinon, la, mi ofèr aou dé brinzèl. Lé bon ? Ah, bah non, ah, non, non, mi vé pa sèl-la. Ah, Claudia, hein, ou la vi koman ou lé, mi ofèr aou in truk, ou vé pa. Je veux le séjour à Maurice. Ah, bah oui, bah, déjà, si ou vé le séjour à l'île Maurice, déjà, il faut commencer par deux brinzèl. Tu vois, il faut commencer petit pour arriver grand. Ah, ou vé le grand tout de suite, ou ? Ah. Ouais, bon, alors là, c'est vrai, mais les gens m'entendent sur la radio, ceux qui vont me reconnaître, s'ils écoutent, ils vont dire, eh ben, dis donc, celle-là, elle change pas, hein. Ah oui, elle est chiante vraiment, hein. Ah oui, effectivement. Effectivement, Claudia, elle est chiante, hein. Ah oui, ça, c'est pour la nouvelle année, c'est effectivement, j'assure. Ouais, je crois que en sortant du ventre de ma maman, j'étais chiante, donc je continue. Bah oui. Et je t'entends plus. Ah bah, je suis encore là, hein. Ouais, mais bon. Claudia, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Pas spécialement. Et puis, juste que tout le monde, ben, que tout le monde prend bien soin d'eux et puis qu'on reste zen dans le partage, la bienveillance, et puis voilà. D'accord. En parlant de partage, oubli pa, hein, mi ofèr aou dé brinzèl. Ouais. Mi ofèr aou dé brinzèl, la. Ah, bah bon. Mi donn aou, mi partaz avèk ou. Alé. Non, non, gard le brinzèl, donc. Ah, la di, non, non, gard le brinzèl pou mi vé pa. D'accord. Mi vé pa. Bon, Claudia, je te souhaite une très bonne journée et puis, bah, bon dimanche. C'est bon ? Bonne journée. On retrouve. Ciao, bye bye. Allez, 11 heures passées de 20 minutes, 20 minutes, on marque une petite pause. On revient avec NG, New Generation avec le titre Normal. On aura également donc Selena Gomez avec DJ Snake, Taki Taki. On aura également donc Aya Nakamura avec le titre Pookie. Donc sur Kayanm FM, et puis on revient dans la deuxième partie du jeu, le Ni Allô Ni Bonjour sur Kayanm FM. Allez, à tout de suite. Bouge pas, on revient tout juste après la pub. Jouez et tentez de gagner des cadeaux, coffrets de parfums, chaussures, bouquets de roses, coiffure esthétique pour vous les filles, en envoyant Girl par SMS au 80 90. Girl par SMS au 80 90. Votre glacier Les Arcs-en-Ciel vous propose ses différentes formules. Sandwich gratiné, sandwich crudité, sandwich américain, panini, croque-monsieur ou encore ses fameux croque panini. Les formules assiettes, salades et bien sûr nos hamburgers. N'oubliez pas, dessert, crêpes, gaufres, glaces, boissons fraîches. Votre glacier Les Arcs-en-Ciel vous accueille du mardi au samedi de 11 heures à 18 heures et le dimanche de 15 heures à 19 heures. N'attendez plus, passez votre commande au 06 92 34 94 28. Une seule adresse à retenir, votre glacier Les Arcs-en-Ciel, rue Montfleury, à côté du cinéma Cristal à Saint-Benoît. Jouez et tentez de remporter l'un des 10 bons cadeaux mis en jeu d'une valeur de 40 euros à consommer chez votre glacier Arc-en-Ciel à Saint-Benoît. Tentez vite votre chance, envoyez glacier par SMS, GLACIER, par SMS au 80 90. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Le retour de la musique, c'est maintenant. C'est maintenant. Dans votre voiture, à la maison ou au boulot. Dans votre voiture, à la maison ou au boulot. Alors, restez. Zen, c'est le week-end. C'est la tuerie du moment. Ah, Priscilla i vé ékout nout zouk li la, Société, la nuit dimanche matin kan mèm, in. Ah, kan mèm la di. Bon, ma oir si gingn fé pasé, parske la, lèr lé grav, lèr lé grav. Mi koné ou yèm zouké, Priscilla, mé la, Fé soté poison avan, apré, on va zouké tous les deux. Alé, pandan la poz mizikal, néna Anne-Sophie ki la rapélé antretan. Nou va rapèl aèl pou voir, in. Nou va rapélé, on va la rappeler. Alé, sé parti. Sa va zouké. Allô ? Allô, quel dommage. Bonjour. Bonjour. Mé bien sur le portable de Sophie ? Oui. Enfin, Anne-Sophie ou Sophie ? Anne-Sophie. Anne-Sophie, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Lé bien ? Oui, ça va. Ah, mon si, Merci, et vous ? Oui, ça va. Moin, mi lé bien, mèrsi. Anne-Sophie, koné poukoi mi apèl aou ? Non. Non, ou vé savoir poukoi mi apèl aou ? Allô ? Oui, mi èmré savoir, oui. Ouais, ou vé savoir, on diré ou lé sur la route, la, non ? Ou lé okipé ? Oui, mi lé sur la route. Ah, eh ben, dis donc, prudence quand même, Anne-Sophie, hein. Bon, Anne-Sophie, oui, alors, Anne-Sophie, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans ? Komans par la mauvaise. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. Et ou pass à côté d'un pack cadeau, notamment donc deux places de cinéma, plus un bon de cadeau chez Ambre Esthétique à Saint-Denis. D'accord. Ben, sa va, la bonne nouvelle ? Oui. Bon, nou lé en direct ce matin sur Kayanm FM. Voilà la bonne nouvelle. Oui, mé lé in ti pé étoné, mé bon, Poukoi ou lé étoné ? Ben, On diré ou kroi pa ? Mé voilà, oui, mi té atann pa moin, an fèt, nouvèl, donk, bon, la mauvaise annonce, sé bien atann la bot, té avèk in ti pé la journé. Hein ? Mi di konmsa, ben, ma u in mauvaise nouvèl, ben, mi atann la bonne. Bah oui, ben, la bonne nouvelle, nou lé en direct. É mi lès aou kan mèm, parske kom ou lavé pèrd le jeu, le ni allô ni bonjour, mi lès aou kan mèm une deuxième chance, parske mi voi ou lavé partisipé au jeu Love par SMS au 80 90 pour tenter de gagner un séjour à l'île Maurice, d'accord ? Donk la, mi sa pa ofèr aou le séjour à l'île Maurice, mé mi ofèr aou deux coffrets de parfum. Enfin, mi lé pré a ofèr aou deux coffrets de parfum, plus le pack cadeau ke ou vien de pèrd, mi remèt en jeu à une condition, si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, mi ofèr aou ce magnifique pack cadeau. Non, ben, mi dézolé, mi na okine idé. Mi koné pa ditou. Ah. Ben, koman i travay la, Anne-Sophie ? Ouais, ouais, demoun Sin-Jo, koman i fé, koman i lé, demoun Sin-Jo ? Ah, bon, alor, mi va dir kan mèm le slogan de la radio, hein. Alor, le slogan de la radio, sé Kayanm FM, nou va fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. Dakor, ben, domaz, ben, nou noré di aprann dopi avan, mé bon. Bah oui, ou la aprann pa lékol, koman i fé la ? Ah, bon, Anne-Sophie, pa tro désu ? Ben non, ben, ma pas an dirèk, donk déza bien, mi èspèr ke tout demoun va rekonèt amoin, ben, mi pas azot le bonjour, é ben, gro bizou a tout la fami, pi bon dimansh a tout, hein. Ah, ben, lé bon. Ainsi que la radio. É Anne-Sophie, ou lé an dirèk la, ou profit shant in ti morso pou nou ? Ben, pourquoi pas Morgane. Si sa tèt poison. Ah, ou vé, ah, eh ben, on diré ou lé ansint. Ah non, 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 lé pa le ka, mé mi èm bien le morso. Ah oui, mi èm bien le morso. Donk pourquoi pas ? Dakor, mé shant in ti kou la, si sa tèt poison, ah, na voir si ou lé bon, hein. Non, mi gingn pa tro shanté, moin. Koman sa ? Mi koné ou fé karaoké le samdi apré-midi, shé ou, épi a Saint-Joseph. Oh, ah, Anne-Sophie, ah non, pa ditou, moin, mé pa ditou karaoké, moin. Ah, ah bon ? Ah non, pa ditou. Eh ben, ah ouais, c'est plutôt soirée, boîte de nuit, tout ça, quoi, hein. C'est ça ? Ah non, c'est plutôt soirée en famille, surtout. Ah, c'est en famille, surtout, d'accord. En parlant justement, parce que bon, la mi égare amoin in ti pé. Alors, kan mèm, ou na facture de l'eau, l'électricité, tout ça, quoi. Ou na sa pou péyé, hein ? Oui, oui, oui. Alors, justement, parce que en ce moment, nou néna un nouveau jeu sur la radio, enfin, dans l'émission, justement. Donc, moin, mi pèy out facture. Donc, si ou vé tiré au sort, justement, donc, il faut envoyer le prénom Dany, DANY, par SMS au 80 90. Et le principe du jeu, lé simple. Si mi apèl aou dans l'une des émissions, de Tropical Night. Donk, o bout de la dezièm sonri, si ou dékrosh, mi pèy out faktir. Anfin, sur la dezièm sonri, ou di, Dany, tu payes ma facture. É, bin, mi pèy out faktir de 100 € par moi pandan 3 moi. Donk, voilà. Si i intérès aou de zoué. Voilà. Mèm. Bin, oui. É ma pa, anfin, mi lé in ti pé sur la rout, du kou, ma pa tro bien konpri. Sé koi mi doi fèr ? I fo anvoy Dany par SMS au 80 90, DANY par SMS au 80 90, si ou vé partisipé au tirage au sort pou ke mi pèy out faktir. Voilà, i pé èt in faktir éléktrisité, de lo, mèm in diné an tèt a tèt an amoureux, hein, parske mi voi la Saint-Valentin i ariv trè, trè proshènman, donk poukoi pa. Ke mi règ sa faktir. Bin, poukoi pa. Ba oui, hein. Bin, ma rotourn ma shans, é mi éspèr ke sèt foi si mi nora plis de shans de gagné. Bin, mi éspèr, hein, an tou ka. An tou ka, bin oui, éspérons. An tou ka, Anne-Sophie, èske néna, anfin, néna dot shoz a dir ou sinon lé bon ? Bin non, pou moin lé OK. Donk, konm ma di, mi éspèr ke tout moun i rokoné amoin, mi fé de gro bizou, mi pas in trè bon dimansh, épi, bin voilà, koi. OK, bin, le mésaz lé pasé. Mèrsi an tou ka. Mèrsi a vous, bon dimansh, bonne journée. Ciao, bye bye. Au revoir. Allez, 11 heures passées de 40 minutes à l'écoute de la radio pour ce dimanche matin entre 10 heures et midi. C'est Dany dans le poste. Alors. À la fin de votre À la fin, oui, i di pa bonjour, i di à la fin de votre message. Oh là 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 là. À la fin de votre message, ben oui, hein, i di pa bonjour. Allô ? Allô ? Ah, quel dommage. Bonjour. Mé bien sur le portable de Caroline, c'est ça ? Oui, c'est qui ? Oui, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Lé bien ? Oui. Ah ouais. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Caroline, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans ? Hein ? Allô ? Ben, mi koné pa. Alor, mi antann aou trè mal, Caroline. Mé pa la bone. Pa la bone nouvèl, ou lé sir ? Oui. Nou lé an dirèk se matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Caroline. Nou lé an dirèk a la radio se matin. Ah, dakor. Voilà. É la, ou vé savoir la movèz nouvèl, hein, tank i lé, hein. Oui. La movèz nouvèl, sété le jeu le ni allô ni bonsoir, enfin, ni allô ni bonjour plutôt. Ou la réponn allô, i pas a koté d'in pak kado, notamment deux places de cinéma et une pose de vernis semi-permanent valable chez Ambre Esthétique à Saint-Denis. Voilà la mauvaise nouvelle, Caroline. Ah, d'accord. C'est pas grave. Pas grave. On dirait ou lé pa désu. Non. Non ? D'accord. Alors, mi lès aou kan mèm une deuxième chance, d'accord ? Oui. Alors, Caroline, mi voi ou lavé partisipé au jeu, donc Love par SMS au 80 90 pour un séjour à l'île Maurice. Donc, le 25 janvier 2020 à 10 heures passées de 49 minutes et 59 secondes. C'est bien ça ? Oui. Alors, mi sa pa ofèr le séjour à l'île Maurice, mais contrairement, mi va ofèr deux coffrets de parfum, plus le pack cadeau ke vien de pèrd à une condition, enfin, ke mi remèt en jeu, à une condition. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, mi ofèr aou ce magnifique pack cadeau. D'accord. C'est quoi ? Mi antann pa. Ou antann pa ? Mi antann pa. C'est quoi le slogan ? Alors, le slogan de la radio Kayanm FM. Allô, allô ? Oui, allô ? Oui. Bah, mi koné pa. Alors, mi va dir kan mèm le, bah, ouais, c'est très dommage. Alors, le slogan de la radio Kayanm FM, c'est la seule radio, il faut, ah, moin osi, mi koné prèsk pi. Tèlman mi di tro de fraz. Alors, c'est Kayanm FM, nou va fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan de la radio Kayanm FM. Voilà. Ah, d'accord. Hein ? Mi té koné pa. Ah, ou té koné pa, dakor. La, i fo koz bien parske nou lé an dirèk a la radio se matin é mi na du mal a antann aou. É mi na dé zot dèrièr. Caroline, oui ? Èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Ben, mi fé in gro koukou à ma famille, à ma belle famille, à mon chéri et mon petit bébé. Ah, le petit bébé. Et à mes amis. Ah ben voilà, le petit message est passé. En tout cas, mi souète aou une très bonne journée. Bon dimanche en tout cas. Merci, vous aussi, au revoir. Merci, allez, ciao, bye bye. Allez, nou resevra sur le standard de la radio. Nou apèl, ben, nou sava du koté de Saint-Zo. Nou la fine alé Saint-Zo ? Oui, allez, nou apèl Angelica. Angelica. Du côté de Saint-Zo, 11 heures passées de 47 minutes, à l'écoute de Kayanm FM pour ce... Oui, bonjour. D'accord, ok. En fait, ma la oubli mèt le, ben non, ma la mèt le zéro. Comment ça se fait ? Bon, ok. Allez. Du coup, nou apèl du côté de Saint-Leu. Saint-Leu, Saint-Leu. Nou apèl Jessica du côté de Saint-Leu. Jessica. Tananana. Tan, tananana. Bon. Ah, demoun Saint-Leu i répon pa, hein. Alors. Ok, d'accord. Bon. Allez, nou pas deux derniers appels. Allez, deux derniers appels. Ou pas ? Non. Non, non. Parce que 11 h 48 quand même, hein. Bah oui, le temps refaire. Donc c'était le dernier appel sur le standard de la radio pour ce dimanche matin sur Kayanm FM. Allez, nou fé in ti mise au point sur les jeux, donc à gagner pour la semaine prochaine également. Donc les jeux en cours. Donc si zot i vé gagner des nuits d'hôtel, des places de cinéma, c'est le moment de prendre votre téléphone et de jouer. Notamment donc des places de cinéma à gagner pour le film de votre choix en envoyant le mot écran par SMS au 80 90. Donc quatre places de cinéma à gagner donc au multiplex Ciné Cambé à Saint-Paul. Un séjour pour deux personnes à gagner à l'hôtel Le Saint-Michel avec petit déjeuner inclus. Pour jouer, c'est très simple, il faut envoyer le mot hôtel par SMS au 80 90. Donc, valable uniquement le dimanche. Des séjours à gagner à l'hôtel Villa de l'Île à Saint-Pierre pour deux personnes avec petit déjeuner inclus. Il faut envoyer le mot détente par SMS au 80 90, le mot détente par SMS au 80 90. Tentez de gagner un séjour pour deux personnes à l'hôtel Le Récif avec petit déjeuner inclus pour deux personnes. Pour jouer, il faut envoyer le mot récif par SMS au 80 90, récif par SMS au 80 90. Tentez de gagner une nuit pour deux personnes ou même en famille, deux adultes plus deux enfants de moins de 12 ans avec petit déjeuner inclus. Tentez vite votre chance en tout cas, parce qu'il y a une nuitée qui va être gagnée donc très, très prochainement. Secret, secret. Donc pour la nuitée pour deux personnes, il faut envoyer le mot Floralis par SMS au 80 90. Floralis par SMS au 80 90 également. Donc pour la nuitée en famille, il faut envoyer le mot dodo par SMS au 80 90. Dodo par SMS au 80 90. Fé pa kom néna in pèrsone ke lavé fé au 06 92 80 90, hein, non. Fo pa fèr sa. I fo doné 80 90. On salue quand même le glacier Arc-en-Ciel du côté de Saint-Benoît. Donc des bons cadeaux d'une valeur de 40 euros à gagner chez votre glacier Arc-en-Ciel du côté de Saint-Benoît. Pour jouer, c'est très simple, il faut envoyer le mot glacier par SMS au 80 90. Glacier par SMS au 80 90. Donc voilà, en plus il fait chaud, faut bien en profiter quand même. On salue les filles du glacier Arc-en-Ciel, Vanessa, Elodie, voilà, donc banna lé quand même, enfin, le glacier lé ouvèr quand même cet après-midi. Donc n'hésitez pas, n'hésitez plus à faire votre choix pour les glaces et les milkshakes. Lé vré, effectivement. Mi ador, en fait, les milkshakes au melon. C'est la spécialité de la maison. É apré, pou sak i èm pa, néna d'autres choix en tout cas, hein. Également, donc, toujours le séjour à gagner à l'île Maurice, donc à l'hôtel Peninsula Bay, 4 étoiles en all inclusive du 24 au 27 juillet 2020. Également, donc, un coffret de parfum, enfin, deux coffrets de parfum également. Donc, si zot i vé zoué, i fo anvoy le mo love, LOVE, par SMS au 80 90. Le règlement du jeu, donc, de tous les jeux de Tropical Night Live Tour, donc, à voir sur le www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re.